Ipi hile, nabonchauvin jingkah pha. Jingkah pha ipi uva Pathen thangvah um hen lang. Kipa um kasan tabanga, phat mantam tah ihin pia ihin geldoh a. Adia lamkai ho chunga kipa thu kaseiyin, amaho jalin Pathen kahin thangvah e. Pastor pa kapa toh kahung kikhel lona hi, lamkai hon jong nei hetthem diu Pakai minin kahin temkit in ajeh chu, program kamu a chu kavetvah lou ahin, kabuiyin kaloinu Shillong ache le, kachanga school toh ipi toh kavet tha le, dei bangin, akive man pon. Khatvei nilhah phat a chu kaga vet le, kamin achon chu kahin hen. Langa school langa tuni hi school a song competition nei ding. Chule houbung a jong lamkai kihi le tuni hi kisuhkhomna le ijakai suhtoh ding kiti jeh chun ei umlou chu hithei lou jeh in, ipi ham boi neo khat um ding jeh chun lamkai hon achaina chan kajao lou a le nei hetthem uvin ti chu Pakai mina tepna kahin nei masat ahi. Ipi hile Pathen thu a chan inei diu jeh in Pa henga panpina thum ute. Pakai lungsetna ding ka Pathen u. Lungsetna nei chan uva, tuni nikho kiti, nikho loupi nei musah uva. Pakai, na phatna ho nei musah uva. Kabonchauva damna neipeh uva. Tuni jingkah a itao masang uva, itaokhom masang uva, tilkhomna diu Bible chang hi, Nehemiah bung 1. Bible, Nehemiah bung 1, bonchan na phongdoh tin, chang 3 a pat a chu kahin sim pan ding ahi. Nehemiah bung 1 chang 3. Nehemiah bung 1 chang 3 kahin sim pan inge. Chuin amahon jong kajah a aseiyun, sohchatna a kona hung jamdoh a, ahingdoh khulam gamkai sunga cheng ho khu agenthei lheh jeng uvin, chule jum le ja athoh thoh jeng uvin ahi. Jerusalem kulpi palla akivolhu gamtan, chule akelkot jouse jong meijin akavam soh tai, atiuve. Hichea thusei ho hi kajahdoh phatnin kei jong kataovin, kakap peijin, ni sottah kalung hemhem jengin, chuin ken jong an kangol ngol jengin, van Pathen ang sunga katao tao jenge. Pathen in athu isim nau ibonchauva ding phattheiboh peh u hen lang. Bible sung hi vetna le, an ngola Pathen henga taova, atahsa lhasamin adammoi ti akimu lou jeh in Pathen thangvah uvin ahi. Old Testament a pat hi New Testament hijongle, Pakai Jesu in khoa kona jong hi vetdoh a le, an angol jouva, taona man jouva, Diabol in ahung patep ahin, galjona chu ana chang. Tuni jingkah hin hilai hi seidoh nom ahi, Nehemiah hi, hiche lai a ama taona isei masang u hin, ipi ham, a context ti ding ham khat hi, kaga seidoh nom in. Daniel bung 1 lang khu ivetna le, Israel hi masanga hin, United Kingdom ana kiti in. United Kingdom ti chu David ho phat lai, Solomon ho phat lai chu United Kingdom. Kipumkhatna ana um u ahin, ahin Solomon in ji tamtah ahin nei le, achapa Jeroboam in lamkai leng ahin tuh le, hiche Solomon chapa, hiche ama phat lai chun, hiche gamkai United Kingdom ana kiti pen chu, keh ni ana kison, sahlang lhanggam, noilang lenggam tin ana um tan. Hiche phat lai chun noilang lenggam ahin, Jehoiakim ti taute. Hiche lengpa chun lengvai ana pon. Hiche phat lai ahin, ama chonset jeh in, Pathen douma ana bol jeh in, Nebuchadnezzar hi, agache Pathen in Nebuchadnezzar ti taute, chidang namdang hoi asol in, Jehoiakim hiche Judah gam, lhanglang lenggam a, Judah gam a hiche Jehoiakim lengvaipoh lai, ama lengvaipoh lai ahi jeh chun, Pathen in achonset phat u chun, hiche chidang namdang lengpa chu asol in, Babylon gam a Nebuchadnezzar, Babylon lengpa Nebuchadnezzar chu asol in, soh a dingin agapuidoh tauvin ahi. Amaho hi thumvei, sappao a sei dinga chu deportation akitin. Thumvei deportation um ahin, achaina pen chu 58 BC a ana um ahin. Hiche 58 BC a chu Jerusalem jong kisuchim ta, apal jong kisuchim ta, ami ho jong atha hat ho jong kikai gam a, ipi ham, gamsung jong kisugam ta, ahilou le ipi ham, athahat lou, tehse ho tabang bou kidalha a. Hiche Judah gam hi Jerusalem geiya hi, khu gem a um a lunghel tah a ahilou le, ipi ham, lungset um tah gam khat ana hi tah jeh in, koimacha jong um talou. Aum ho jong chu tehse a thikon ngan ahi tah jeh chun, ipi jeh ham tile, Pathen lungdei lou lam ana bol khah u ahi jeh chun, Pathen hiche chidang namdang lengpa Nebuchadnezzar chu asol a, asuhgenthei sah ahin. Chukeu hilouva, in hihen lang ipi hijongle abonchakeiya, ana suhchim uva, adalhah u ahin, 58 BC ahin. Ahile hiche lunggel hi, Nehemiah in hiche thu hi, 58 BC a kisuhchim a thil ijakai, mi jong um talou, ipi ham khosunga chubang ana minthang a Pathen aumpi gam, ahilou le Pathen in nasatah a ana dinpi, hiche mite ho chu, soh a aum uva, apal u jong, thopal jong nasatah a kisuhchim chu, thu ho chu ajah na hile, apuna in. Apohnat chu iti pohnat ham tile, thu ho chu ajah le, lunggel ho chu agelgel a le, apohnat behseh jeh chun, ama jong thu ho chu ajah jou jouvin, akap e ti chu. Pathen henga ataovin, ipi tile, hiche hi kakidohdoh thei diu ham tia, Pathen henga dilsun ataovin, an ngol in atao jinge ti hi imu uvin. Pathen in thangvah uvin ahi. Tuni jingkah a isei nom u hi, hiche Nehemiah hi, lunggil tah a Pathen henga ataova, Pathen lungchang atohkhah hi, thil dang ahipon, amasapen a kasei nom hi, iti dan a Nebuchadnezzar hi, Nehemiah hi veleu chun atao hi, en kangol e, ati pon, en kangol ngol jinge ti chu Pathen thangvah in um hen lang na. Khatvei bou angol pon, ataona chu alolhin tokah chu angol tina hi chu. En kangol ngol jingin, katao ve ati pon, katao tao jinge ti, Pathen thangvah in um hen na. Khatvei bou hilouvin, Thessalonica lang chu vetna le, pray without ceasing ti chu. Tantih neilouvin taovun. Hijeh chun ataona alolhin a, ahilou le ipi ham alolhin masanga, ahilou le Pathen lungthim atohkhah masanga chu, en angol a taona hinkho aman jing. Hiche chu Pathen lungchang atohkhah jin, Pathen lungdam ahi chu. Alungdam nu chu en angol a, chule atao kiu bou hilouvin Pathen lungchang atohkhah na anina chu. Kap puma tao ahi na. Thisoh puma tao ahi chu. Tuni jingkah a ikitilkhou nom hi. Thisoh puma natao kha tam ti. En ingol u chu mi jousen kingol thei. Thisoh puma vang hi mi hi kitao, mi atamjo hi kitao thei behseh lou chu. Mi khat ahung tao sot thim a le, eiho kiphun nom le taona ahi vang a, athu dan chu ti hi. Mi alhisoh a hung tao teng a le, lungna tah a tao ahi tina hi chu. Nehemiah in hiche kulpi apal fencing kisuhchim chu alungthim atohkhah a, hiche idea, hiche lungthim tongkha tah chu atao phat na chu, lungna tah a atao phat na chu alhisoh ahi chu. Ilungthim na tah a, puna tah a, itao lou a le, ilhi jong pot lou, Pathen lungchang jong atohkhah lou ahi. Hichun tao meimei hilouvin, thisoh puma jong itao nau phat iumsah diu ahi ti hi kaseidoh nom ahi. Bible a ivet na le, lungthim na tah a tao a, tahsan a neina jong chu ahi in. Luke bung 7 lang khu ivet na le, sepai ja lamkaipa tao khun Pathen lungchang atohkhah ahi chu. Pathen jong kidang asah ahi chu. Mi tamtah tao lah a chu sepai ja lamkaipa taona chu, Pakai, nangin thu chang khat sei le chun, kasohpa hi dam dei tai. Pakai Jesu dingdoh mi lah a chu aphat le kidang asah a. Nangho lah a hi ama banga, hitabanga, tahsan nei Israel lah a jong kamu khapoi ti chu. Pathen thangvah. Lungthim natna puma, ahilou le ipi ham, puhnatna puma, Pathen henga tao kiti hi, Pathen in jong asumil poi ti hi kaseidoh nom e. Chujongle, Matthew bung 15 lang hi vetna le, Canaan numeinu taona khu. Canaan numeinu, achanu damlou a taona khu, Pakai Jesun anot thah got hita chu. Hei, nangho dinga hung kahipoi tia la aman Pakai. Uichan jong apupa dokhang a an mal jong, an mal beh jong chu akilo kha ahilou. Lunggil tah a puna puma achanu ding ahilou a, asopi khat a dinga taona, Pathen koma athum ahi jeh chun, Pathen in hiche akipeh lou a le hithei lou le ti, lungdam behseh a. Ei, nachanu dam dei te, asuhdam jing ahi Pathen thangvah. Lungthim na tah a, puna puma taona kiti hin, Pathen lungthim atongkhai ti hi, tuni jingkah a iseidoh nom e. Hijeh chun tuni jingkah in isei ma bang uvin, vel ijat hi puna tah, thisoh tah a natao kha ta em? Taona jouse hi Pathen in asan ding dol jong hi dehlou ahi. Puna tah a taona vang hi Pathen in sang inte ti hi Bible a imu nau ahi. Bible kasim masangin, Bible sim ho hi, theologian ho hi, kinah tah ahi chu. Ilhisona hi lhasam ahi chu. Bible isim laiya, isim masanga, ikimanchah jing laiya, itaona chu, tu jong hin kalha ngai jin ahi. Theologian tamtah ho khu dong leu chun, lhisoh puma taona mang ti hi lhasam ahi. Hijeh chun khat le ni in thu sei jong a go ahi chu. I Bible ihetna chu, i knowledge chu kibe, ahivanga lhagao lama hi kihel jou behseh talou masang lai banga. Kasei nom chu ipi ham tia le, tuni nikho a nalhisoh a, tuni nikho a lunglut tah a puna tah a natao hi, Pathen in athangvah ding ti kasei nom e. Theologian jouse chu kademna chu hipon, ahivang kei jong theologian kahin. Kum 12 tabang hi Bible kahin sim ahin. Kasei nom chu ipi ham tia le, lhisoh puma, i college i um laiya, lhisoh puma itao va, lungthim na tah a Pathen henga itaona ho hi lhangai aum jin. Tuhin, ipi ham, taona kalhasam in, lhisoh pumin katao khapoi katina hilouvin na. Lhisoh puma itao jing laiya, ihel jing lai pa chu lhangai aume ti hi chu. Ihung pengthah til a hinkho man khu, bon chikei va experience inei diu hi. Mi khat chu ahung pengthah til a, keima kichai jou ham khat na, helna anei pa khu, tao nomna lungthim anei pa. Ahilou le lhisoh puma itao jiuva, thanom tah a pan ilahna ho khu, chu chu lhangai aumin. Kasei nom chu tuni jingkah hin, hitabang ho chu iti hung doh thei kit ding ham tia le, tuni nikho a ibol u, en ngol puma, puna puma, kisuhgim puma, hiche ibol uva itao teng le, nasatah a ilungthim uva Pathen itaonau asan kiu hilouvin, ilhagao u jong thahbeh helna um kit ding ahi ti hi, tuni jingkah in kaseidoh nom ahi. Hijeh chun thase louhel a pan la jing dingin, lamkai ho ahin, chujongle mipi ho jong, Pakai minin kahin tem kit in ahi. Jo chana pang dingin kei le kaloinu jong kakihou ji hon in, amahon ministry jat chom chom akibol jin, dei bangin ahung kile thei ji pon, lamkai adeh a Emmanuel Prayer Ministry lamkai te ho jong, nasatah in in a katao khom jiuve ti jong kaga seidoh nom ahi na. Nomtah in kakimangcha khom jiuvin, boina jat chom chom akinei jin, phat jousen lhasetna hung kilha thei pon. Hijongle panna thei thei a jong pan kila jing ding ahi ti jong kaga seidoh nom ahi. Hichan chu tuni jingkah a ikihoulimnau hintin Pathen in ibonchauva ding phattheiboh peh u hen lang. Taona item hi, mipi le sahkhomna in inei diu ahin. Taona point hi tuni jingkah ahi.